Hey, buenas noches. Good evening, folks. This is a merit talk. You guys, esta es una plática de méritos. Okay, hay personas que dicen que tienen méritos. There's people that think they say they have merits with fighting dogs. Dicen que tienen méritos con perros de pelea, pero ahora están vendiendo perros como mascota. Now those same individuals that were fighting dogs now are selling for pets. Does that make a connection? If just because you raise dogs for fighting, does that make a pet? Solamente porque tenías perros o tienes perros de pelea, ¿eso significa que son buenos para de mascota? These are my merit. Estos son mis méritos. Estos son perros game bred, perros que fueron criados para pelea, y aquí están tranquilitos. These are my dogs. Obviously you see more of my dogs than this. Claro que ustedes han visto más que esto de mis perros. Y estos son perros que fueron diseñados para pelear, pero los mantengo en un grupo de amigos. I obviously have more dogs than this. You see my dogs. These dogs are animal aggressive. Obviously not the pups, not yet. But, obviamente estos son animales agresivos con otros animales, pero no con estos. Pero aquí estamos. Estos son parte de mis méritos. Cuando ustedes andan buscando mascotas, busquen gente que tenga méritos en criar perros de mascota. Aquí están. Ustedes los ven, no solamente hablan. I'm not just talking about it. I'm showing you the facts. I'm showing you with your eyes. These are not actors. Estos no son actores. Ustedes pueden ver que estos son mis méritos. Mira el gatito aquí, tranquilito. Esto, si ustedes andan buscando perros para casa, if you're looking for pets for home environment, you're looking for people like me, not like people that talk about big marriage, about dog fighting. No anden buscando gente que hablan palabras grandes, solamente ellos hablando de que ellos tienen méritos en peleas de perros. Este es Tony Montana. This is Tony Montana, keeping it real.